Hani nukuni gotana punia hini sai tongmani punne nangi thanga tabo ka ang joto lukurona pununa musungka joto lukurona sangni musungka bini sudu matra dehana phalis anani obosimi se 1 টাকা rang nangya 2 টাকা rang nangya bosa thaisa erimo erikai jwa khopsa bia thaisa khani rike asabena osala mani thanai oba hai system oburi is sukrupani horokai kali puja mela nairani hini thangui o taltino mela ni hoite phagi sonjik mani nogo manjaka pire baba bi hingka purke romna hingka ani manai kuli romwani bahana jik moni guardian phungmani gringino bo basajik song obo hai tak mas 1.5 mas kai thenga ta phun nukjaya ta phun nogo phaya hingka call phuno khaya basar rono call phun khaya bo borni buri buike sindal hingka bokai buike sindal hingka sibuije nokuk buin thani suli buin thani buni chala rong thani suli nokuk kaham phayote bosabuti rono school rono school rogo school kahangam nai rogo porigo bokai sindal ya bokai buitalse তাবুনি অজরা তামংমা কালাকিয়া চিনি সিকলা সিকিলি রকহিনকাই একদম চুপচাপ অংজাক ফেবা বাক্সনকুনি কাজক চলাতে বুরি রকহিনকাই বা বিহা লুপচাপ বারুই কুবুনি বরবই চাসমে তংনাই লংকি বাই রিগনাই থরসাই খারলাই মানসে জাক অংজাক তে চিং পুলেনা সাवरनाय केवल बुनि बिरमान कौस भिडियो नुगै चाजाके आंगै तामनै लायदि याकुलो साबनि कपाल कलाय केवल से तांगे हिनकै जोंनो तिने स्तरे रहरनाय ए दारबो जरा सालजा बिनि बिहेबे लगी बक्सा खरनै काहामके तंगिनो मोबाइल बनि भाइरल भिडियो न्यूज नाय मनिलाय जरा लायु फियाबा ताबु हिनकै बिनि कपाल से आबुति बिरमान फाइमा बगै ए दारा तिनि सोशल मीडिया कैमरा बसका नुजगै बिनि खानि कबिकक सातिनि बेलेखने दुख कष्ट नांजका अबत्या नोट और वीडियो जगह नकनि बसाय एबा ए दारा जे कक साब खनारमनि आबन जों सानाय प्लस बुरनि बतानबो जों कलके कक सोमने आबो जत कन्फर्म हनिनो सायमनका बिसि कतमा सिगांगो ए दारा खरकसा प्रिया बाला देरमा बुरिबे हामजगे काजमा अल बोरिं चराय खरकसांका ते जेप्रो बोरनि चराय 6 मान एबा 6 मास जंगो आ चरना बिहिक प्रिया बाला देवरमा तमु हामे तंगै कोबनि चलाबाय एटोजेट क्लास खयै सासमै तंगै बसायबे मानजका आजरा बिहिक ते बसानि गजार गोबामा कक बांनायमा बाय बिहिक काबै साव आबति तमु हामिया आंते तंगया अवासना मापखैरदि बिहिक आबा हाके बसानो साका आबके बसाइबो बिनि बिहिकनो मापखलै रिखा तांगे हिनकै बसानि फ्यूचर बसकां जरन कंगनो वानसुगि प्लस बिहिक ते आबति तमहामेता तंगथुं ताबनि सिमे काहामके बबानि तंसितुं बसाइ बिनि खा बिसिंगो आबति वानसुमाबाय बिहिकनो आलाजक साल जराव मापखैरिखा फेबा कासेकक जोंजतो सायमनो सिकंनो तंनाय एन हमजमा जागाव केवना आमसे बार माप खायमनि चिनि बागे एकदम जाया ते आबुन कुबै जों एकौना आगिनि सिमि साइनो फायो जदि नोंबो निने हमजा बरनो बार माप खलायनो फाक्या हनकै एबा माप खलाय तंगो हनकै अफ भिडियो स्पेशल निन बागे हने वानसुदि फुल भिडियो न नादि जतो बुझे माने ओके पारिते चिनि मेन स्टोरी बसाय आ लाजक सालजरा बिहिनो माप खलायमा ओलो खरनि लगी बक्सा एकदम काहामके तंमा बिसिंतिनो बोरिं बसा खरनि इंका बा ताबु बोरिं बसावकरा 14 years एबा 14 बছर अंगै सिक्ला संनो नाय टंका हाइपनो बिहिक प्रिया बाला देवरा हेनकाय नकनि बसायते बसा खरकनि कौनो मुंसा वानसुगिया करे बिनि आज स्रापजनि साक तंथनो वानसुगि सिमि कुबुनि चला कतालवे जा समय तमनि टोटल वाइबाय एबा 5 बार मानजका एन जेप्रो बुरि तम हामि अंगै मानजको आ जरके काबि मापसान मापगै बसायबा हामज तम दार्ति वासे वानिया माप खायमा टोटल 5 बार माप खाके बिनि बिहिक न आव नर कुबिनो खनाका ए दाराबै बासे काजेगे बसा खरनि मानमानि ताबु बोरिं बसा करा 14 बसरनि अंगै सिकला संनो नायटंका आपति जरासे नकनि बिहिक प्रिया बाला देरमा हनकाय नुखुनि कक मुंसा वानसुया करि कुबुनि चला कतालबे मां सलाय स्रापजनि साक तंथगि तमनि मानसक तंखा हाइपनो बसाय बिनि हिकनि तमुंदा हामनो हने टोटल 5 बार माप खलाय नायखा तेबो फानो से लाइ थांजा काली भोजन हरकुतुगा हनकाय प्रिया बाला देरमा कुबुनि चला संचित कुमार देरमानी नगो दादाक सिदाके सासमै तमनसे मानजगे रिजावका एन असासमै तमनि चला संचित कुमार देरमाबो काजगे बसा मानजग बिहिबाय कांगलाजक हनि जों खोनाका मानेगे चलाबो काजक बुरिबो काजक आमा हाकिन बरताव तेवेसा हामजगे सासमै तनाय दंगो आबो हात्या ते बुरि प्रिया बाला देरमा काली पूजन हरकुतुको चला कतालबे मानजमा ओलो बसानि नगो थांया करे बिनि बता एबा बुमा बुफानि नगो थांपाक्या आबनि नेक्स्ट डे बसाय बिनि हिकनो बक्राबारि थाङै नाहरा थांमनि मान बोलिया साचनो किफले फाने नाका हने जोंनो सायखनारगा फेबा जों अबरनि बतानो कल खे काम हमे कक्सम प्रो
borni buta seno saka jepro busai naphane phayo ajrono ani monai eba bihik bini busai be baksa ongkori thangpakya hne borni buta seno saikanarka Piaba a sal jorani simi beri priya bala derma posa thanga biang kamaka nokni busai tei busa khorokni salprom na singi tongo bini hik ebake bini amasong nogore kipli phanyo hne tangi henkai borok kajege nokong khamani busa khorni bo ongjak a busa khorni nyo naikole kahme tlangna ki bupa sachung simi nai tlangna ni blaino cost ongnai because chila borok rang ajina bake nok phatro ongkore samungma khalayu ati jora busa khorok nei nogo birman cost manai I chila eba takuk bin khawate wan suma bai mas kasa jorate bihik no nasing suka haipono bihik priya bala terma henkai nokuni bosaite bosa khorokni ni kok no poge sak musungte sak tongthokte no gori tongka abuni darte nokni bosai bini hekni bage mungsa hamya kok kebno saya kare khani kok khaw chomang salje saniya mas kasa khano methebe mansugli angma bai tiniti jora camera buska nokjai bini khani kok tini joto lukune busango bini khani kobikono saikhanarka pathiko sing abun sanai priya bala dermani abdi tomo hinkai belenyo saya Kajeke nukung khajak henkaiba nijini bosaite bosa khorokni bai kahamke kathalai bujui hasi khuse kise tonganya se nangu phiaba nukuni okra borok buma hinjana se amsike tomung sitra tongi tongo henkaiba a bosarono teitamo phurungsine priya bala deborma Serapja tongthoni bagi bahaki nijini bosaite bosa khorokni nyo yakari mankana belani wano ati borno eba tabuni ozara am haimose ngi tongsu u a serapja kisesa tongthoni bagi bahaki nijini Khani borok eba nukuni borno yakari mankana belani wana masingsa do thik ase busane hamse ke pono busarong nole hamse ke maya khalanya nanguta bahake nukuni ko kisabo wansugia amse buka shitra ngna musungkhana a srapjani tongthoni bagi gobama borok tam dere tong jeng nukuibo tongku tei opriya bala derba tabu jodi jesani nago thangi hamse katal kawi tongphano jeng sudu thaja koksim sanamu sungo bini a srapja tongthoni bagi se pujani bosaite busa khorokni kelino yakare kibiri mano henkai aboti borok alka chalabai hinile busa kahamge tongi manoba brand wana masingsa sochini tara batulte manase phadike sing tabu bosani khukti tebo kahamge khanai sai manlaine te video no chasa tongi share khaidi और केवनो हमसे बार-बार हमसमा जगह चांस सेरेमनी जाया आ कक्थने बुचिमाखे कामके बुचिरि ते अ भिडियो न निनि खानि पर शेयर कर दी नों जति निनि हमसे बर बेलाने बार-बार माफ खाइ तंग खाके एबा एकबार जर्ति पण माफ खाजे खाके अ भिडियो नों निनि खानि पर शेयर खायता तोंदि शेयर कर दी बबो सेमतो नों बो बुजिथुं बरनो बेलाके बार-बार माफ खाइमनि जाया एबा नों बो तिनि खासि सिरि बुजिसिरि नों जे बरम बेलाके हमसेके बार-बार माफ खाइ तंगो आ borok bo haino jora salchano no ama hakeno yakari khibiklanai aprono mungsa khaimangala so jora tongsini bujiri wansudi jora laitham alo wansugite mungsa mangala ani nukuni gotana na punia hini sai tongmani phunne nang thanga tabu ka ang joto lukurona phunna musungka joto lukurona sani musungka puila hangkai ang sani musungo ani bihik priya bala deborma no asuk nono wansugui sohos khalai naika Ani besala solmas puruni simi nang sala bai tongui manjangmani e manjagi paimani asuk tabuk ani besala 14 bosor kakha tei ani besajik 12 bosor ingkha haifano nini tomung sitra sarilia elakani bebak elakani sala bebak no baibekha nono khoroksa pano karjalia asuk kalai beset barikha nang video bala bono nono rang khoksa nangya kwai theja nangya sa theja nangya ekteka rang nangya beno bono video bala no mano asuk kai kosto kalai ang bono busakuni tabuk ni thangka asuk kalai bono kosto kalai ang kam khai kosto kalai bato kam khai samung khai asuk kalai rang puisa ajui khoksa khongni ajui khoksa niada no hani khoksa ani asik kalai bono tui phaimani tabuk obai khalai songsa no bo obai khalai sitra khalai songsa sitra khai kalang thang bo asike satta mas muti dino rang nang 15000 10000 5000 kalai bono rang tung khai obai khalai tomin tabuk khai ai bui tabuk khai sala tisawui hotel rogose thangui tong tabuk khai hotel abar hotel nanglia tabuk khai nogose sala tui suak nungo
dada mama kaka ini bebak no sala tu tisai tuwi tabukai anu punuki mo mama mo ani dada mo ani kaka ni abai kana punuki suak tisai nungi tongka tabukai abo hai system nungi tongka bo nukung khana jat nukungni digi bini kuno kui abokai aprukai abo hai system ingteng teng hingeno abo hai system ingteng teng hingeno salsa kai tongnai bai tongnai malai lai juta bai bulaika video balano apro ani busla porman dika aboni porike 31 tarik 10 Mac 2024 is Sukrubani horokai Kali Puja mela nainani hini thangui mani Kali Puja mela nainani hini thangmani porikai angno horka bono naidi thangdi nung nainani hinga bathani hinga bike besalengo besadrong ke besalasono ke talang yan nung saisung thanani ni hin tongba ini hingani anakai thusu thangli anu sinaile hi aba hini samani pore hingai aprukai basi song thaya hini tongka aprukai basi song phaimani pore hingai hini thalai hini basi song thang lapro tesa sai horka ang khobodar hini le nono mokol gabang yakri gabang yakko gabang nono onek khani khial khani onek gabang ni tomo saya ni soito bisik saya hini bona ang sawi horka oboni pore hingai thangka ngato phunang bona sai horka 10ta jora nani kan nai phaidi dol bai thangmani dol bai no phaidi ni obai kalai sai rojak hinga oboni pore hingai 10ta aprukai ang gergo tongka tongne mobile ngete gergo tongne mukti thangmani pore hinga aprukai 10ta laimani silia hingai majak mani hingai bo 9ta samoyno majaki tongka Sonjit Kumar bai 9ta samoyno majaki tongmani pore hinga no kau Kali Puja ni phagi o Kali Puja mela o jagano basawi tongjaku o Kali Puja mela no basawi tonggai basawi tongmu pung gobon hoite kai o taltino mela ni hoite phagi Sonjit Kumar nogo manjaka pire bala bi ngoro hinga aprukai romna hingai ani manai kuli romwani bahana jik oboni pore hingai kol ano apro ang silia hinga silia kano khorsa borok phai ano soja paika dafana basare hini doga bu soja paika oboni pore kang basamani pore hingai nono kol nono nini manai kol khem laha kol kol isi khem laha apro ang phun nai mani 20 bar 30 bar phun khajak bini phajak ani bihik tai pira ban phajak kite ani manai bahana jung ani manai ni bo phajak phun ka apro phun bek khai kang kol khebra ka apro saru pira bala sarani bihino engko ano phaina pari ani manai anggo manai ano rom tonika kuli ano rom tonika sala manjak hinka sonjik manjak hune hinga nang nok ni sinang no tam sai ro tam phung ro hinang bono saka hinga oboni pore hingai phaina pari hinga phaina na pe hinga hinga nang ano kathang nukla kai rai ni sam nung kathang le je jagabon thuidong no nok ni sinang no class kai ro ka sai ro ka hinga pro ang saka bono hinga oboni pore hingai bo aprukai kol tesa tani tesa kol khaka hinga phaidong hingai boja ka ba anggo roglani yago rambo kurian boja ka ba ni sabi boja ka ni bono sabi singa gode sabi singa hinga dang paso jai bo dawai aprukai tiar khai thanga hinga tiar khai thangmani pore hinga aprukai hinga aprukai tesa kol khai bo no ta phachiri dara phaidong nogo pirok thangsi nano saw hinga nogo pirok thang ni ang nogo pirok phailia ngo mendut gano no lamo nang bathagi tongka phadi nang phun khai ang lamo asugi tongka boro para wona suwang nang lai para suwang nang badeno ang apro kam ni phamani kam ni phai ang ke gero bai thui dongo hinga lengmani ngo hinga doga bere bai thui dongka ang doga bere bai thui dong pore bo ano suwa ke phai dum sage dum doga pheri ni ang doi phiu yang tongka hinga te ani nok bukrui bo tim tam sisige karang thawo te apnai seno osala bo ano yak ti sawi bunani hinnai ka ano tumu osala ano bui inguri kan odin nang thui thangkamu obai khalai bo ano ase khalai ani songsor bo ati ke khalai tono mono ang ka khakati mono gat nungi adang no nei waise wani abado teisa nayane ni ati ke tongde nai ka agi besi kangobo bongo khosum sai kalangka puring kalangka bongo obase obahengu hinga bongo khoni pura boni guardian pura hangya boni guardian se saya bonga boni guardian phungmani gringino bo basajek song obo hai hinga tabo kunga ang borok to ang moji mili ada tamo borok se
अबाय खलाय मिलिनानै borok si milinani mungo rika borok milinani boni bwkha kwrwi obo hai chongui no borok ano obai kwlai tongoi kana hingke bahai ke bwsa kwrwi no borok bwsa kwrwi no maya naya bo hai ke bwrwi borok si bo obo hai khlaiui nukhungno khibiui bwrwi borok si atai khlaiui bwsa bwtui no maya naya khlai tak mas der mas kaitonga tabo photo nukjakya tabo photo nogo phaiya hingke kol phono khaiya bwsa rok no kol phono khaiya abo boroni bwrwi abo lukurok norno uansukgui naikhe bo bwtui hai bwrwi obo oboni bagui no ang phunukya saya hinui hinui tongmani tabuk khe ma sajinai tabuk khe sini baisiri o bwrwi ni chehara sinidi o bwrwi ni character bwtui tamo jara o bwrwi no nahanai jara ani bihi o pira bara no songsa khaimani borok hingke bo borok no wngnai ang asuk khlaiui kwkhak kwtui manukgo asuk khe din logoi tonimani asuk khlaiui tonimani tabuk 14-15 bochor wngui thangkha asuk khlaiui tonimani bo chwla kaham bai bo songjar kaham bai bo thangui din logoi phaimano bono ang guarantee si rwo 1 bochor ba 1.5 bochor si ang guarantee rwo bo haino hai bo jaga no jaga haino hai ayang khlai bo tui kini kwchari sesi kalainai hinui ang uansukgui babui ang obai khlai ang tongui tongo nijilai ang niji teisa songchar khainani teisa songchar o hamya no teisa bwtui khe hamui mano bwtui khe chai mano hinui atui khlaiui ang narakgui narakgui khaite atui khlaiui mwsuk khlaiui ang songjar tabuk ani bwsa sikla songna nai tongmika 14 bochor 12 bochor kai tongmika omono je ang o bai khlaiui songjar no tisa naitok khlaiui tisai twlamani bahai khe ingko nainani hingke bo khai sindal pono bo khai sindal ya bo khai buital si buikhe sindal hingke bo khai buikhe sindal hingke siwi je nok huk buini thani suliui buini thani buini chwla rok ni thani suliui nok huk kaham phaiui tei bwsa bwtui rok no school rogo school kaham kaham nai school kaham kaham nai rogui porio bo khai sindal ya bo khai buital si bo khai bini tongthotok tei bini o motongmani wngkukmani obo khaiui bini tongthoktok chatok khlaiui bini deha no phaliui tongmani o wasi bini songjarni bagui bini কোনো uansukya bwsa bwtui bagui uansukya bwsa bwthangni bagui uansukya obo hai bwrwi bo bini choritro kahini tei jibono obo hai tei hamglak bini bwrwi si thuttui wngthokro bini songchar bini choritro obo haino wngnai bini o choritro no tei কোনো dino sariya bwrwi si thuttui wngkhono bini o choritro atui no wngnai bo songjarni bagui bini bwkha songchar dik dik ni bagui কোনো kwrwi bini শুধু মাত্র deha no phali chanani obo simisi 1 taka rang nangya 2 taka rang nangya bo cha thaisa rimi khai chwak khopsa biya thaisa khanai rikhe asukbai no o chwla manui thanai obo hai system o bwrwini kahini obo hai tabuk o bwrwi no sini baidi norok nukgano tabuk ang jotono photo winai norok nukgano tabuk norok naidi o bwrwini kahini o bwrwini chehra bwtui o bwrwi bwtui khai tong bwtui bini chehra norok nukhaino siwano ang photo bago rwi ang jotono ririnai bo uansukmani tongkhai babimani tongkhai bo teisa kipili phaikamo nukhungo teisa kipili ang teisa tongthok khlaiui no haikhe tongthok khlaiui ang teisa nukhung chalogui thanai ang tei obo hai akolni teisa bo onyo gosui bo phaikamo obosui phaikamo obo phaiya bo bini songcharni kukuno kwrwi bo dehal phai chanani sibisi bini sudu matra bo tongthok khlaiui chwla bai tongthok khlaiui ayang himui beraiui tongthok khlaiui chanani o jaga manjago o jaga tokjago khlaiui bo atui khlaiui tongmani bini bwkha obo si bini songchar borok bai o bwrwi bai songchar khainai borok khaiui naikhe ano si bo hamya hinui khibi kwlangkha ang buto borok ano si hamya hinui khibi kwlangmani bo chwla kaham bai bo thangui songchar khaimani tak khaigalato tabuk hingke teisa khwnakgoka so chwlani buma se riwui tongni chwlani buma riwui se o bai khlaiui wngkukgui tei o chwlani bihi okora no swkagui rohor obo hai system tabuk correct wngui tongkha o chwlani buma se o bai khlaiui tabuk riwui bono o bwrwi ba songchar khainai bwrwi se obo bwsai selai wngui se bwsai kam kaj khaiya wngui se bungko bihi katui wngui tongo hinui o bai khlaiui sagui tongo o chwlani buma tabuk mane o Sonji Kumar ni buma o pira bala bai Sonji Kumar no kainai bagui tabuk o pira bala Sonji Kumar no kaigrathok kai naigrathok o chwlani buma bo tabuk siwano detail ang o video rok sabai reka joto takuk joto lukurok no ama babu bai dara songno jotono ang funugui reka o video viral khe reka ang norok naijadi o bwrwini chehra bwtui o bwrwini character bwtui norok
futuk tok sobi rok nukhe no saimano no video rok nukhe no ang asuk sawui no ang saklai kha mwsuk no ang kok bo ringriya ang bisi chaya tongkha ba moni thani ang অনুরোধ খাইও bini songsalai bo songsar dik dik ni o buri songsar dik dik ni kri kuno kri bo sudu sindal wa phali chanani obosimi je bini kuno bini songsar ni kuno kri bosabutini bo kri kuno kri songsar kuno kri sudu matro tong hotok sa doke phali chanani adisimi je bini o buri ni beset pura beset asukena ang kuno lugorono ang lugorono koi sajabo norok mo photo nukui o sobi no video nukui norok nai nege je o buri ni chehra buti o buri ni character norok photo nukui saimano.